I'm going to ask you to please look in your Bibles in the book of James, Gloria a Dios. Santiago, su capítulo 4. James chapter 4. Y ya llevamos varias semanas hablando de ese libro de Santiago. And we've been speaking for a couple of weeks about the book of James. Pero aquí pues tenemos otra prueba de una fe genuina. But here we find another test of a genuine faith. Y vamos a considerar el verso 13 al verso 17. And we're going to be considering verse 13 through 17. Amén. Y mientras los leemos, pues yo quiero que usted trate de identificar cuál es la próxima prueba de una fe auténtica. And while we read it, I want you to identify what is the next test of a genuine faith. Amén. Los niños pueden ir con su maestra. We ask that the children go with their teacher Gloria a Dios. Y que aprendan mucho and that they may learn a lot, y se gocen. and that they may enjoy themselves. Gloria a Amen. Dios. Santiago 4, James chapter 4, verso 13 al 17. verse 13 through 17. El que tenga oído para oír lo que dice la palabra de Dios, que oiga. Those who have ears, may they hear the word of God. Oigan ahora ustedes que dicen, hoy o mañana iremos a tal o a cual ciudad y pasaremos allá un año, haremos negocio y tendremos ganancias. Sin embargo, ustedes no saben cómo será su vida mañana. Solo son un vapor que aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. Amen. Gloria a Dios. Más bien debieran decir, si el Señor quiere, viviremos y haremos esto o aquello. Pero ahora se jactan en su arrogancia. Toda jactancia semejante es mala. Aquel pues que sabe hacer lo bueno y no lo hace, le es pecado. Amen. James chapter 4, it says, "Now listen, you who say, today or tomorrow we will go to this or that city, and spend a year there, carry our business, and make money. Why? Do you not even know what will happen tomorrow? What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live and do this or that. As it is, you boast in your arrogant schemes. All such boasting is evil. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them." No sé si pudieron identificar ahí en esa porción bíblica la próxima prueba de una fe genuina. I don't know if you were able to identify the next test of a genuine faith. ¿Alguien tiene una idea? Anyone has any idea? Amén. Amen. Predicamos, amados, bajo el tema, la parte 9 de nuestra serie, Pruebas de una fe genuina. We're going to be preaching on part 9, test of a genuine faith. La prueba número 9, Test number 9, la prueba de la dependencia en la voluntad de Dios. the test of dependency on the will of God. La prueba de la dependencia en la voluntad de Dios. Dependency on the will of God. Dios de gloria y Dios de poder, venimos ante tu santa y divina presencia, agradecidos por tu amor, por tu gracia, por tu misericordia, por las bendiciones que tú has derramado sobre nuestras vidas, por todas las cosas, Señor, y por darnos este privilegio de estar en tu casa, Padre. Te pido, Señor, que en este momento tú nos hables por medio de tu palabra, Señor, y que tú nos enseñes, Padre mío, Señor, lo que significa depender de la voluntad tuya, Padre Santo. Te pido, Señor, que si alguno de nosotros estamos, Señor, contando solamente con nuestras capacidades, con nuestras conexiones y con nuestra voluntad, Padre Santo, enséñanos, Señor, que un cristiano genuino depende totalmente de ti. Te lo pido en el nombre de Jesús. Amén y amén. Pueden tomar sus asientos, amados. You may be seated.
Gloria a Dios. Hemos visto, amado, que en todas estas semanas, mientras hablamos del libro de Santiago, Throughout this week, as we speak about the book of James, que Santiago se envuelve en todo su libro, we see that he involves himself in all this book, enseñarle a la iglesia las diferentes pruebas teaching the church the different tests que se puede usar para determinar si nuestra fe es auténtica o no. that we can use to determine if our faith is authentic or not. Santiago, amado, no quiere que nadie se engañe a sí mismo, James does not want anybody to deceive themselves, creyendo tener una fe auténtica believing to have an authentic faith, para luego descubrir en el día de juicio to later find out in the day of que judgment su fe era simplemente una imitación. that their faith was only an imitation. Una imitación de algo que parecía fe, An imitation pero of no lo something era. that seemed to be faith, but it was not. Y como sabemos, amado, que todo lo que tiene valor And as we know that all that has value, tiene que ser sujetado a prueba it has to be subject to a test para determinar su valor y su autenticidad. to determine their value and authenticity. Aquí vemos la novena prueba de una fe genuina que nos da Santiago. And we see here the 9th test that the genuine faith that James gives us. La prueba de la dependencia de Dios. The test of dependency on Y God. debe ser obvio, mis amados hermanos, que un cristiano genuino And it should be obvious, brethren, that a genuine Christian depende de la voluntad de Dios para con su vida. depends on the will of God for their lives. Y un cristiano falso no cuenta con Dios. And a false one does not count with the will of God. No cuenta con la voluntad de Dios, Does not count with the will of sino God. que cuenta con la voluntad suya propia. But they count with themselves. Y aquí vemos que Santiago usa el ejemplo de un hombre And we see here that James is using the example of a que man tiene planes, tiene sueños y deseos de éxito. that has plans and desires for success. Pienso, amado, que todos tenemos planes de sueños y éxito en la vida. I believe that we all have plans, dreams, and wish success in our lives. Pero este hombre que Santiago nos presenta nos enseña que no depende de Dios. But this man that James is showing us does not depend on God. Él no cuenta con Dios en sus planes, sino que depende de él mismo. He does not depend on God with his plans, but he depends on himself. Y Santiago le dice, en otras palabras, a todos los que están en la iglesia: And James tells to all who are in the church, in other words, these things. si tú proclamas tener fe en Cristo, If you proclaim to have faith in Christ, pero no vives dependiendo de la voluntad de Dios, but you do not live depending on the will of God, hay un problema con la fe que tú proclamas tener. there is a problem with the faith that you proclaim to have. Verso 13 y 14. Verse 13 and 14. Oigan ahora ustedes que dicen, hoy o mañana iremos a tal o cual ciudad y pasaremos allí un año, haremos negocio y tendremos ganancia. Now listen, you who say today or tomorrow we will go to this or that city, spend a year there, carry on business and make money. Sin embargo, ustedes no saben cómo será su vida mañana. Solo son un vapor que aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. Why? Do you not even know what will happen tomorrow? What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Lo primero que Santiago nos presenta es una persona que tiene planes. The first thing that James is presenting us is someone who has plans. Y es bueno tener planes. And it is good to have plans. Es bueno prepararse para el futuro. It is good to prepare for the future. Es bueno tener metas. It is good to have goals. Lo que no es bueno What is not good es ignorar lo que puede ser la voluntad de Dios en nuestras vidas. is to ignore what could be the will of God in our lives. Lo que no es bueno What is not good es
describir nuestros planes is to write our plans sin contar con la voluntad de Dios. without counting on the will of God. Ellos pueden contar con su intelecto, They can count with their own intellect pueden contar con las conexiones que ellos hacen, and with the connections that they make. pueden contar con sus destrezas, They can count with their abilities. pero no tienen en cuenta a Dios, They do not count on God. ni piensan en lo que pueda ser la voluntad de Dios. Not even think about what could be the will of God. Porque la realidad es que no están interesados en la voluntad de Dios. Because the reality is that they do not care about the will of God. Hoy o mañana iremos a tal ciudad y haremos tal cosa. Today or tomorrow we will go to that city and we will do such Y thing. estaremos allí un año And we'll be there for a y year. haremos negocio And we'll do y business. tendremos ganancia. And we'll have gain. Vemos, amado, que no hay lugar para la voluntad de Dios. We see that there is no place for the will of God. Ni Dios no aparece en la agenda. God is not on their agenda. Ahora, tenemos que preguntar, ¿habrá algún mal en planear? Now we need to ask ourselves, is there anything wrong with planning? Claro que no. Of course not. ¿Estaremos pecando si planeamos las cosas que queremos hacer mañana? Are we sinning if we plan the things that we would like to do tomorrow? Claro que no. Of course not. Planear para el futuro no es malo. To plan for the future is not bad. Es más, todo el mundo debe planear su futuro. I'll say more. Everybody should plan on their Todo el future. mundo debe prepararse. Everybody should prepare Todo el themselves. mundo debe tener metas. Everybody should have goals. Amén. No es nada malo. There's nothing wrong with that. El asunto, amado, aquí no es planear. The issue here is not to make plans. La persona que no se prepara The person that does not prepare para su themselves futuro for their o future para algo que quiere hacer, or for something that they want to do no está demostrando sabiduría. is not demonstrating wisdom. Así que el asunto no es planear. So the issue is not to plan. El asunto es no contar con la voluntad de Dios mientras uno planea. The issue is not to count with the will of God while we make plans. El asunto es no depender de Dios en los planes que hacemos. The issue is not to depend on God in the plans that we make. En otras palabras, el asunto es vivir como que si Dios no existiera. The issue is to live as if God does not exist. ¿Quién vive? ¿Quiénes son los que viven como que si Dios no existe? Who are those who live like if God does not exist? Los ateos. The atheists. Y tenemos que preguntarnos, amados hermanos, si estaremos nosotros proclamando que tenemos fe en Cristo We need to ask ourselves if we are proclaiming to have Christ mientras vivimos como ateos, like we live like atheists, como aquel que no cree en Dios. like the one who does not believe in God. Aquel que no cree en Dios no depende de Dios en sus planes. That who does not believe in God does not put God in their plans. Estaremos nosotros haciendo lo mismo. Are we doing the same thing? Una persona que dice tener fe en Cristo, Someone who says to have faith in Christ, pero vive empleando la práctica del ateísmo en su vida, but they live practicing atheism in their lives, planeando su futuro, planning their future sin contar con la voluntad de Dios, without counting on the will of God, nunca dependiendo de Dios en sus planes. never depending on God in their plans. Es obvio, amado, que no puede tener una fe auténtica. It's obvious that they cannot have an authentic faith. Y el triste hecho de la realidad And the sad reality es is que hay iglesias that there are churches que los domingos se llenan de ateos practicantes. that they get filled with atheists practicing on Sunday. Por un lado dicen que creen en Dios. In one side, they say that they believe in God. Dicen que tienen fe en Cristo. They say that they have faith in Christ. Pero por el otro lado viven como que si Dios no existiera. But on the other side, they live as if God does not exist. Nunca dependiendo
dependiendo de Dios para sus decisiones, never depending on God for their decisions, nunca consultando con la palabra de Dios para hacer las cosas que ellos quieren hacer. never consulting with the word of God so they can do the things that they want to do. Esto, amados, es una actitud pecaminosa delante de Dios, This, brethren, is a sinful attitude before God, donde ignoramos lo que pueda ser la voluntad de Dios where we ignore what could be the will of y God, dependemos simplemente de la voluntad nuestra. and we simply depend on our own will. Y hay muchos que dicen, no, yo creo que Dios es soberano, And there are many who say, oh, I believe that God is sovereign. pero viven como que si los soberanos son ellos. But they live as if their sovereign one was themselves. Y en esencia lo que hacemos es que quitamos a Dios de su trono y nos sentamos en él. And in essence, what we do is that we remove God from his throne and we sit on it. Nosotros nos hacemos en Dios para nosotros mismos. We become our own gods for ourselves. Estaremos, amados, viviendo nuestras vidas sin contar con Dios, I will live in our lives without counting on God, diciendo hoy o mañana voy a hacer tal cosa, saying today or tomorrow I'm going to do this. iré a tal lugar, I will go to such place. pasaré allí cierto tiempo, I will spend certain time in there. haré negocio, I will do business. tendré éxito, I will have success. tendré ganancia. I will have gains. Donde quiera que van, Wherever they go, hacen lo que ellos quieran they do whatever they want. y no están interesados en lo que Dios tiene para con sus vidas. And they have no interest in what God has for their lives. Amado, Santiago está describiendo una persona Brethren, James is describing a person que depende de sí misma that depends on themselves para manejar los asuntos de la vida, to manage the things of life, mientras ignora la voluntad de Dios, while they ignore the will of God, nunca tomando en cuenta lo que Dios puede tener para con sus vidas. never taking into account what God can have for their lives. Y así viven como que si Dios no existiera, And they live as if God does not a exist, pesar de que proclaman servirle a Dios. despite that they claim to serve God. Pero Santiago continúa diciéndonos que hay una falla muy grande en esta manera de pensar. But James continues saying that there is a great lack with this way of thinking. ¿Cómo tú sabes How do you know si podrás hacer las cosas que quieres hacer? if you're going to be able to do the things that you want to do? ¿Cómo tú sabes si vas a tener esa oportunidad? How do you know if you're going to have that opportunity? Santiago dice en el verso 14, James says on verse 14, sin embargo, ustedes no saben cómo será su vida mañana. why? You do not even know what will happen tomorrow. Solo son un vapor que aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. You are the mist that appears for a little while and then vanishes. La realidad es, amado, que ninguno de nosotros sabemos lo que va a suceder mañana. The reality is that none of us know what will happen tomorrow. Fueron muchos los que se acostaron anoche para nunca volver a ver otro amanecer. There were many who went to sleep last night to never see the sun again. No sabemos del mañana. We don't know about tomorrow. Por ende, es una necedad Therefore, it's foolish planear para el mañana sin contar con el único que sabe lo que lo que trae el mañana. to plan for tomorrow without counting with the one the only one who knows what will happen tomorrow. Así que, amado, como Dios sabe del mañana, So since God knows about tomorrow, mejor es planear el mañana contando con la voluntad de Dios. it is better to plan for tomorrow counting on the will of God. Mejor es depender de Dios para nuestro mañana. It's better to depend on God for our tomorrow. Y lo que Santiago nos dice aquí And what James is telling us here is está muy conectado con la parábola de su medio hermano Jesús. it is very connected with the parable of his half-brother Jesus. En Lucas 12, del 16 al 20, Jesús dice estas palabras. In Luke chapter 12, verse 16 through 20, Jesus said this. Entonces les contó una parábola. La tierra de cierto hombre rico había producido mucho. And he told them a parable, saying, the land of a rich man was very productive. Y él pensaba dentro de sí, ¿qué haré?
ya que no tengo donde almacenar mis cosechas. And he began thinking to himself, saying, what should I do since I have no place to store more crops? Entonces dijo, esto haré, derribaré mis graneros y edificaré otro más grande y allí almacenaré todo mi grano y mis bienes. And he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build larger ones, and I will store all my grain and my goods there. Y diré a mi alma, alma, tienes muchos bienes depositados para muchos años. Descansa, come, bebe, diviértete. And I will say to myself, you have many goods stored up for many years to come. Relax, eat, drink, and enjoy yourself. Este hombre tenía planes, This man had plans. tenía metas. He had goals. Y como dije, no es malo tener planes o metas. And like I said, it is not bad to have plans and goals. El problema con este hombre rico es que no contó con Dios. The problem with this rich man is that he did not count on God. Y el verso 20 dice, pero Dios le dijo, necio. But God said to him, you fool. Dios lo llamó necio God called him fool. porque es una necedad vivir como que si Dios no existiera. Because it is foolishness to live like if God does not exist. Es una necedad planear para el mañana It's foolishness to plan for tomorrow sin contar con el único que sabe lo que trae el mañana. without counting with the one who only knows what will happen tomorrow. Dios le dijo necio. God called him a fool. Esta misma noche te reclaman el alma. Y ahora, ¿para quién será lo que has provisto? This very night your soul is demanded of you. And as for all of you that you have prepared, who will own it now? Muchas personas se glorían del mañana sin saber lo que el mañana trae. Many people that glory on what will come tomorrow without knowing what will happen tomorrow. No cuentan con Dios. They don't count with God. No cuentan con la voluntad de Dios. They don't count with the will of God. Y Proverbios 27:1 nos dice, And Proverbs 27:1 tells us, no te gloríes del mañana, del día de mañana, porque no sabes qué traerá el día. do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring. Nuevamente, no sabemos lo que trae mañana. Again, we don't know what will happen tomorrow. Así que mejor es depender del único que sabe lo que trae el mañana. So it is better to depend on the only one who knows what will happen tomorrow. Depender de la voluntad de Dios. Depend on the will of God. Depender de la providencia de Dios. Depend on the providence of God. Y si no vivimos de esta manera, And if we don't live this way, estamos viviendo como aquel hombre rico en la parábola de Jesús. we are living like that rich man in the parable of Jesus. Y Jesús nos llama necios. And Jesus calls us fools. Porque vivimos creyendo que podemos controlar el mañana. Because we live thinking that we can control tomorrow. Somos necios. We're fools. Porque creemos que podemos vivir diseñando nuestro futuro sin contar con Dios. Because we believe that we can design our future without counting on God. Viviendo como que si Dios no existiera. Living as if God did not Y exist. Salmo 53:1 dice And Psalms 53:1 que says, es el necio el que dice en su corazón no hay Dios. the fool has said in his heart, there is no God. Dicen por ahí que nuestras acciones hablan más fuerte que nuestras palabras. There's a saying that our actions speak louder than our words. ¿Qué estarán diciendo nuestras acciones sobre nuestra dependencia de Dios? What are our actions saying about our dependency on God? ¿Estaremos nosotros proclamando fe en Cristo Are we proclaiming faith in Jesus mientras vivimos como ateos practicantes, while we live like atheists practicing, contando con nuestra voluntad y no con la voluntad de counting Dios? on our own will and not the will of God? Amados, muchos cristianos se ocupan tanto en las cosas del mundo, There are Christians who occupy themselves in the things of the se world so ocupan much. tanto en las cosas materiales, They occupy so much in the material things, tanto en su futuro, so much in their future,
que se olvidan que hay beneficio en contar con la voluntad de Dios en nuestros planes. That they forget that there are benefits when we count with God in our plans. Déjame decir otra vez. Let me say that again. Hay beneficio para el cristiano There are benefits for the Christians cuando cuenta con la voluntad de Dios en sus planes. when they count with the will of God in their plans. El cristiano vive The Christian vive su vida confiando en Dios. they live their life trusting God, Confiando de que a pesar de lo que pueda pasar en su vida, trusting that despite what could happen in their el lives, Dios que él o ella le the sirve God of him or her serves sabe usar todas las cosas para el bien de aquellos que lo aman. knows how to use all things for the benefit of those who love the Lord. Él sabe usar las cosas buenas He knows how to use the good y él things, sabe usar las cosas malas. and he knows how to use the bad Él things. sabe usar las cosas que traen alegría y las cosas que traen tristeza. He knows how to use the things that bring joy and that bring sadness. Él lo sabe usar todo He knows how to use it all para nuestro bien. for our good. Y este beneficio, amados, saber eso. And it is a benefit to know that. Contar con Dios en nuestros planes. To count with God in our plans. Porque si algo sucede como esperábamos, But because if something happened as we expected nos it, deleitamos en Dios. then we delight in the Lord. Y si algo no sucede como esperábamos, And if something does not happen the way we como thought, quiera nos deleitamos en Dios. we will still delight in the Lord. Porque sabemos que nuestra vida está en las manos del Dios soberano. Because we know that our lives in the hands of the sovereign Del God. Dios que hace todas las cosas según el designio de su voluntad. The God that does all things according to the designs of his will. Tú puedes confiarle a Dios tu vida. You can trust your life to God. Mira a alguien y dile, tú puedes confiar en Dios. Look at someone and tell them you can trust God. Tú puedes confiarle a Dios tus planes. You can trust God your plans. Tú puedes confiarle a Dios tu futuro. You can trust God your Tú future. puedes confiarle a Dios tu hogar. You can trust God your home. Tú puedes confiarle a Dios tu matrimonio. You can trust God your Tú marriage. puedes confiarle a Dios tu familia. You can trust God your Tú family. puedes confiarle a Dios tu carrera. You can trust God your Tú career. puedes confiarle a Dios tu trabajo. You can trust God your job. Es de nuestro beneficio confiarle a Dios en nuestra vida. It is in our benefit to trust God with our lives. Hay beneficios. There are benefits. Hay beneficios There are benefits en confiarle a Dios nuestros planes. in trusting God our plans. Isaías 26:3. Isaiah 23:6, 26:3 26:3 nos dice tells us que uno de los beneficios de confiar en Dios en nuestros planes, that one of the benefits that we have in trusting God in our plans, uno de esos beneficios es paz. one of those benefits is peace. Así que si quieres paz, So if you want peace, si no tienes paz if you do not have y vives peace, preocupado de lo que puede traer el mañana, and you live worrying about what could happen tomorrow, confíale a Dios tus planes trust God your plans. y Dios te promete paz And God promises you peace como beneficio de contar con Él en sus planes. as a benefit of trusting Him with your plans. Jeremías 17:7 Jeremiah 17:7, nos dice que otro beneficio es fuerza. that another benefit that we have is strength. Así que si sientes que te hacen falta fuerzas, So if you feel like you're lacking strength porque tu mañana te tiene preocupado, because your tomorrow has you all worried, Dios promete fuerzas si cuentas con Dios en tus planes. God promises you strength if you count on Him, your plans. Proverbios 3, versos 5 y 6 nos da otro beneficio. Proverbs 3 also gives us another benefit. Otro beneficio es dirección divina. Another benefit is divine Si direction. sientes que no sabes qué hacer, If you feel like you don't know what to do, cuenta con Dios en tus planes. count with God in your plans. Y Dios promete dirección divina. And God promises divine Proverbios direction. 16:20 Proverbs 16:20 nos dice otro beneficio. gives us another benefit. Otro beneficio es felicidad. Another benefit is happiness. Así que si no tienes felicidad, So if you're not happy porque estás preocupado por tu mañana, because you're worried about your tomorrow, pon tu futuro, pon tu mañana en las manos de Dios. put your future, your tomorrow in the hands of Y Dios te God. promete felicidad. And God promises you Es happiness. de nuestro beneficio It is in our benefit. confiarle a Dios nuestros planes.
trust God our plans. Es de nuestro beneficio It is in our benefit confiarle a Dios nuestro futuro. to trust God our Es de future. nuestro beneficio It is in our benefit confiarle a Dios nuestra vida. to trust God our lives. Y es cuando uno aprende a confiar en Dios, And it is when we learn how to trust God, donde uno aprende a depender de Él. where we learn how to depend on Him. Si no estamos dependiendo de Dios, If we're not dependent on God, es porque todavía no hemos aprendido a confiar en Él. it's because we have yet learned how to trust Him. Y como aprendimos unas semanas atrás, And as we learned a few weeks ago, cuando la Biblia dice confiar en Dios, where the Bible says trust God, la palabra confiar del hebreo original the word trust from the original Hebrew denota tener una actitud de estar postrado en tierra con su rostro hacia abajo. it shows an attitude, to have an attitude of being prostrated on the ground. Y tiene el sentir de humildad y sometimiento. And it has the feeling of humility and submission. Así que confiar en Dios So to trust God, tiene el sentir de humildad y sometimiento. it has the feeling of humility and submission. Humildad es reconocer que la manera de Dios es mejor. Humility is to recognize that God's way is better. Que el plan de Dios es mejor que mi plan. That God's plans are better than my Que la plans. voluntad de Dios es mejor que mi voluntad. That the will of God is better than my will. Eso es humildad. This is humility. Y sometimiento And submission es la disponibilidad de hacer las cosas como Dios dice y no como yo quiero. is this disponibility to do the things as God wants and not as I want. Eso es confiar en Dios. That is to trust Y God. tienes que aprender a confiar en Dios para depender de Él. And you need to learn how to trust God to be able to depend on Him. Pero para confiar en Dios But to trust God, hay que saber que hay que tener una actitud de estar postrado con su rostro en tierra. we need to understand that we need to have an attitude of being prostrated on the ground. Una actitud de humildad y sometimiento. An attitude of humility and submission. La confianza nos lleva a la dependencia. The trust will take us to Y dependency. la dependencia en Dios And the dependency on God es evidencia de una fe auténtica. is an evidence of an authentic faith. Hay que preguntar, amados, We need to ask, brethren, ¿estaremos dependiendo de Dios are we depending on God? o estaremos dependiendo de nosotros mismos? Or are we depending on ourselves? ¿Consultas con Dios en tus oraciones Do you consult God in your prayers antes de tomar alguna acción? before you take an action? ¿Consultas con su palabra? Do you consult His word? Y quizás si no sabe bien su palabra, consulta con aquellos hermanos que conocen más la palabra de Dios. And if you don't know much about His word, do you consult with a brother that can help you? Para asegurarte que la voluntad de Dios esté en tus planes. To make sure that the will of God is in your plans? Santiago nos recuerda James reminds us que la vida es demasiada corta. that life is very short. Demasiada corta para ignorar la voluntad de Dios en nuestra vida. It's too short to ignore the will of God for our lives. Santiago nos recuerda que la vida no solamente es demasiada corta, la vida es demasiada frágil. James also reminds us that life is not only short, but it's also very fragile. Demasiada frágil para vivir como que si Dios no existiera. It's too fragile to live as if God did not exist. Él dice, no saben cómo será su vida mañana. Son un vapor que aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. They don't know what will happen tomorrow. What is life? It's a mist that appears for a little while and then vanishes. Eso es todo lo que es nuestra vida aquí en la tierra, This is all that our lives are here on earth, comparada con la eternidad que viene. compared to the eternity that is to come. Nuestra vida es solamente un vapor. Our lives is just like a mist. Un vapor que ahora está y al momento desaparece. It's like a mist that is here now and then it vanishes. Y hay personas And there are people que viven como que su estadía aquí en la tierra es eterna. that they live like if their stay here on earth is eternal. Pero la realidad, amado, es que nuestra estadía aquí en la tierra es temporal. But the reality is that our stay here on earth is temporary. La vida aquí en esta tierra es corta.
life here on earth is short. Y como no sabemos lo que va a suceder mañana, And since we don't know what will happen tomorrow, solo un necio vive como que si Dios no existiera. only a fool lives as if God did not exist. Solo un necio vive sin considerar lo que pueda hacer la voluntad de Dios en su vida. Only a fool lives without considering what could be the will of God in their lives. Lo que dice el salmista en Salmo 90, verso 12. Look what the psalmist says in Psalm 90, verse 12. Le hace una petición a Dios. He makes a petition to God. Y es una petición que todos nosotros debemos de hacer a Dios en nuestras oraciones. And this is a petition that we should all ask God in our prayers. Él dice, enséñanos a contar de tal modo nuestros días que traigamos al corazón sabiduría. So teach us to number our days, that we may present to you a heart of wisdom. En otras palabras, el salmista dice, enséñame a realizar la brevedad de la vida, In other words, please help me realize the shortness of life para que yo crezca en sabiduría. so I may grow in wisdom. Me gusta como la Nueva Traducción Viviente pone Salmo 39:4. I like how the New Living Translation puts Psalms 39:4. El salmista dice, Señor, recuérdame lo breve que será mi tiempo sobre la tierra. Recuérdame que mis días están contados y cuán fugaz es mi vida. It says, Lord, remind me how brief my time on earth will be. Remind me that my days are numbered, how fleeting my life is. La vida es demasiada corta para no tener a Dios como una prioridad. Life is too short not to have God as a priority in our lives. Y si Dios no es una prioridad en nuestra vida, And if God is not a priority in our lives, y decimos que somos cristianos, and we say that we are Christians, Santiago dice que hay un problema con la fe que usted proclama tener. James says that there is a problem with the faith that you proclaim to have. Verso 15. Verse 15. Más bien, debieran decir, si el Señor quiere, viviremos y haremos esto o aquello. Instead, you ought to say, if it is the Lord's will, we will live or do this or that. Y este es el problema. And this is the Verso problem. 16. Verse 16. Pero ahora se jactan en su arrogancia. Toda jactancia semejante es mala. As it is, your boast in your arrogant schemes, all such boasting is evil. Si usted proclama tener fe en Dios, If you proclaim to have faith in God, debiera vivir dependiendo de Dios. you should live depending on God. Debiera vivir contando con Dios en su dirección. You should live counting on God in His Debiera direction vivir contando con la providencia de Dios. and counting on the providence of God. Pero esto no era lo que estaba sucediendo con estas personas. But this is not what was happening with these people. Santiago dice, se jactan en su arrogancia. Toda jactancia semejanza es mala. And James says, you boast in your arrogant schemes, all such boasting is evil. Vemos que Santiago está resaltando cierto pecado. We see that James is highlighting certain sin. La arrogancia Arrogance es de la persona que está viviendo como que si Dios no existiera. is of a person who's living as if God did not Se exist. jactan en lo mucho que saben. They boast in how much they know Se jactan en lo mucho que ellos pueden hacer o que creen que pueden hacer. and how much they think that they can do. Y no cuentan con Dios. And they do not count on God. No oran. They don't pray. No le presentan a Dios sus planes. They don't present their plans to God. No le piden a Dios que haga su voluntad en su vida. They don't ask God to do His will in their lives. En esencia, In essence, lo que esta persona está haciendo es que se hace Dios para sí misma. what this person is doing is that they become their own God. En la vida de esta persona, In the life of this person, el que está sentado en el trono no es Dios, son ellos. the one who is sitting at the throne is not God, is Yo themselves. soy el maestro de mi destino. I am the master of my own destiny. Yo controlo mi destino. I
I control my destiny. No cuentan con Dios. They don't count on God. No dependen de Dios. They don't depend on God. Ellos son los que mandan. They are the one in charge. Ellos son los que reinan. They are the ones who reign. Y Santiago nos dice que esta arrogancia y jactancia es pecado. And James says that this arrogance, this boasting is sinful. La exaltación por encima de Dios The exaltation above God, estaba en la raíz del primer pecado en la historia. it was at the root of the first sin in the history of humanity. Donde Satanás dijo, yo seré como el Altísimo. Where Satan said, I will be like the Most High. Y también estaba en la raíz del pecado en el huerto de Edén. And it was also at the root of the sin in the Garden of Eden. Donde Satanás le dice a la mujer, no vas a morir. Where Satan tells the women, you are not going to die. Desobedece a Dios. Disobey God. Tú no vas a morir, You're not going to die. sino que tú serás como Dios. But you will be like God. Sacando a Dios de su trono y tomando un lugar que no nos pertenece. Removing God from his throne and taking a place that does not belong to us. Dependiendo de todas las cosas menos en Dios. Depending on all things except God. Y ahora en el verso 17 Santiago llega a una conclusión. And now in verse 17, James comes to a conclusion. A aquel, pues, que sabe hacer lo bueno y no lo hace, le es pecado. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them. Ahora, según el contexto bíblico que hemos leído, Now, according to the biblical context of what we read, ¿qué es lo bueno? what is good? ¿Qué es lo bueno? What is good? Lo bueno es la voluntad de Dios. The good is the will of God. Lo bueno es buscar la voluntad de Dios. The good is to seek the will of God. Y si sabes cuál es la voluntad de Dios, And if you know what the will of God is, si sabes cuál es, if you know what it porque is, la palabra de Dios nos revela su voluntad. because the word of God reveals his will. Y si tú sabes cuál es la voluntad de Dios, And if you know what the will of God is, no la ignores, do not ignore it. no la eches a un lado, Do not put it aside. no vivas como que esa voluntad no existe, Don't live as if that will does not exist. si no tomas en consideración lo que Dios, la voluntad de Dios revelada en su palabra, estamos en pecado. If we don't take into consideration the will of God that is revealed in his word, we are sinning. Aquí encontramos, amados, la persona que dice que cree en Dios, Here we find the person that says that they believe in God. dice tener fe en Cristo, They say to have faith in se Christ. llaman cristianos. They call themselves to be a Christian. Y saben a dónde se encuentra la voluntad de Dios. And they know where the will of God is. Y saben cuál es la voluntad de Dios. And they know what the will of God is. Saben lo que es moral. They know what's moral. Saben lo que es justo ante Dios. They know what is righteous before God. Pero no la quieren hacer. But they don't want to do it. Saben lo que es la voluntad de Dios, pero no la hacen. They know what the will of God is, but they don't do it. Amados, y en la palabra de Dios encontramos su voluntad. And in the word of God, we find his will. Voluntad de cómo los padres deben ser con los hijos y cómo los hijos deben ser con los padres. The will as how the parents should be with the children and how the children should be with the parents. Y si sabes cuál es la voluntad de Dios y no la haces, está en pecado. And if you know what the will of God is and you don't do it, that's sinful. Su palabra nos revela su voluntad. His word reveals his will. Su voluntad para el esposo hacia la esposa y la esposa hacia el esposo. He reveals his will for the husband, from the husband to the wife and the wife to the husband. En su palabra encontramos su voluntad In his word, we find his will. hasta para cómo el joven debe buscarse un compañero o una compañera. So even how a young man should find a companion. Y si sabemos cuál es la voluntad de Dios, And if we know what the will of God is, que la voluntad de Dios no es buscarme una mujer impía, that the will of God is not to seek a woman that it's
an unbeliever, que la voluntad de Dios no es buscarme un hombre impío. that the will of God is not for me to find a man who is an unbeliever. Si yo sé que esa es la voluntad de Dios If I know that this is the will of God y no la hago, and I don't do it, estoy pecando. I'm in sin. Estoy quitando a Dios de su trono y yo me estoy sentando porque yo estoy tomando las decisiones y yo voy a hacer lo que yo quiero hacer. I'm removing God from his throne and I'm sitting on it because I'm going to do whatever I want to do. Amados, hay que entender que vivir sin considerar la voluntad de Dios es vivir como un necio. Brethren, we must understand that to live without counting of the will of God is to live like a foolish man. Y vivir contando con la voluntad de Dios es ahí donde hay sabiduría. And to live counting on the will of God, it is there where we find wisdom. Efesios 5:17. Ephesians 5:17. El apóstol Pablo le dice a la iglesia: The Apostle Paul tells the church, así pues, no sean necios. therefore do not be foolish. No sean necios. Do not be foolish. Sino entiendan cuál es la voluntad del Señor. But understand what the will of the Lord is. Ahora alguien quizás me dirá: pastor, espera un momento. Now someone might say, Pastor, wait a minute. ¿Cuál es la voluntad de Dios para con mi vida? What is the will of God for my life? Y como ya mencionamos, la voluntad de Dios se encuentra en su palabra. And as we mentioned, the will of God is found in his word. Si lo que usted quiere hacer If what you want to do va en contra de lo establecido por la palabra de Dios, goes against what has been established in the word of God, ya tú sabes you already know que esa no es la voluntad de Dios para that tu is vida. not the will of God for your life. Ahora, si no estás seguro, Now, if you're not sure, porque la palabra de Dios no te dice, because the word of God does not say, consulta con alguien que conoce la palabra de Dios. consult with someone who knows the word of Y God. quizás te pueda ayudar a entender lo que puede ser la voluntad de Dios. And maybe they can help you understand what could be the will of God. Y si no es algo claro que la Biblia enseña, And if it's something that is not clear in the word of que God, tiene la libertad para hacerlo that you have the freedom to do it o para no hacerlo, or to not do it, es ahí donde simplemente descansamos en la providencia de Dios, it is there where we simply rest in the providence of en la God, provisión de Dios, in the provision of God, sabiendo que el Dios soberano va a usar todas las cosas para nuestro bien. knowing that the sovereign God will use all things for our good. Pero amados, hay que entender que usted y yo somos responsables por nuestra obediencia a la voluntad de Dios. But we must understand that you and I are responsible for our obedience towards God. Usted puede vivir sabiendo cuál es la voluntad de Dios y hacerla o ignorarla. You can live knowing what the will of God is and do it or ignore it. Usted puede vivir diciendo que quieres hacer la voluntad de Dios, You can live saying that you want to do the will of God, pero nunca tomándola en consideración en tus planes. but never taking it into consideration in your plans. Nunca buscando cuál es su voluntad. Never seeking what is his will. O usted puede vivir en dependencia total de Dios, Or you can live in total dependency on God. haciendo que tus planes, Making your plans, preparándote para el futuro, preparing yourself for the future, pero siempre buscando que sea la voluntad de Dios. but always looking that it will be the will of God. Siempre diciendo en el corazón: Always saying in your heart, si el Señor quiere, if God wants, haré esto. I will do this. Si es la voluntad de Dios, haré lo otro. If it is the will of God, I will do this other thing. Si el Señor permite, If God allows it, si el Señor me da vida, if God gives me life, si la trompeta no ha sonado desde aquí a entonces, if the trumpet has not sounded from here to there, vamos a hacer esto, vamos a hacer lo otro. we're going to do this and we're going to do that. Es de esta manera como el Hijo de Dios, el que es verdaderamente Hijo de Dios, debe vivir. It is in this way that the true child of God should live. Por eso, Primera de Juan 2:17 lo pone de esta manera. This is why 1 John 2:17 says it this way. Nos recuerda que el mundo pasa, también sus pasiones, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. The world is passing away and also its lust,
But the one who does the will of God continues to live forever. Entonces la pregunta en este día es, So the question today is, ¿somos nosotros are we de los que procuran hacer la voluntad de Dios? of those who seek to do the will of God? ¿O es la voluntad de Dios simplemente algo que decimos pero nunca estamos interesados en hacer? Or the will of God is something that we just simply say but we have no interest of doing? Santiago nos enseña cómo se parece un cristiano, James teaches us how a Christian looks like. un cristiano genuino, A genuine Christian. un cristiano de convicción y no de simplemente de palabras vacías. A Christian of conviction and not just of words. Y él por todo su libro nos da diferentes pruebas para que analicemos si nuestra fe es genuina o no. And through his book, he gives us all these tests so we can examine ourselves and see if our faith is genuine or La not. primera prueba, la prueba de dificultades. The first test, the test of difficulties. La segunda prueba, la prueba de confesión. The second one, the test of confession. La tercera prueba, la prueba de nuestra respuesta a su palabra. The third one, our response to his word. La cuarta prueba, la prueba del amor. The fourth one, the test of love. La quinta prueba, la prueba de las obras. And the fifth one, the test of works. La sexta prueba, la prueba de la lengua. Sixth, the test of the tongue. La séptima prueba, la prueba de sabiduría. And seventh, the test of wisdom. La octava prueba, la prueba del deseo por el mundo. And the eighth, the desire for the world. La novena prueba, la prueba de la dependencia de Dios. And the ninth, the test of dependency on God. Y sabemos, amado, que no es la perfección en estas distintas pruebas. And we know, brother, that is not perfection in all these tests. Porque ninguno de nosotros somos perfectos. Because none of us are perfect. Vamos a fallar algunas de estas pruebas. We're going to fail one of these tests. Pero como hemos dicho todas estas semanas, no es la perfección en la prueba, es la dirección en que nuestra vida va. But as we have said, it's not perfection, but in which direction our lives is going. Nuestra vida tiene que ir poco a poco reflejando a Jesucristo. Our lives should go little by little reflecting Que Christ. Cristo sea reflejado cada día más y más en nuestras vidas. May Christ be reflected more and more in our lives. Que Cristo sea visible en el hogar. That Christ may be visible in our homes. Que Cristo sea visible en el matrimonio. That Christ may be visible in our Que marriage. Cristo sea visible en la familia. That Christ may be visible in our No families. somos perfectos, We're not perfect, pero debe haber una clara dirección donde poco a poco estamos yendo. but there should be a clear direction where we are going little by little. Así que pregunto en este día, So I ask on this day, ¿tiene usted un deseo ardiente de hacer la voluntad de Dios? do you have a burning desire to do the will of God? ¿O la verdad es que no te importa Or the truth is that you don't care si hace la voluntad de Dios o no? whether you do the will of God or not? ¿Vives dependiendo de Dios Do you live depending on God, o vives dependiendo de ti? or do you live depending on yourself? ¿En cuánta estima tiene usted el hacer la voluntad de Dios? How important it is for you to do the will of God. ¿Cuán importante es para usted hacer la voluntad de Dios? How important it is for you to do the will of God. Tus respuestas a estas preguntas Your answers to these questions revelarán si tu fe en Cristo es genuina o no. will reveal if your faith in God is genuine or not. Desinterés en hacer la voluntad de Dios debe ser una alerta del que la fe hay un problema. To have no interest in doing His will, it's a sign of a problem. Y que necesitas arrepentimiento y allegarte más a Dios. And that you need repentance and to come closer to God. Pido que nos pongamos de pies, amados. I ask that we please stand. La próxima prueba de fe que nos da Santiago The next test of faith that James gives us, la vemos en el último capítulo de Santiago, Santiago 5, we find it in the last book of James, chapter 5, del verso 1 al 11. from verse 1 through 11. Y si Dios permite, And if God allows it, si es la voluntad de Dios, if it is the will of God,
De eso hablaremos la próxima semana. We will be speaking about that next week. Pero si usted tiene tiempo, léelo. But if you have time, read it Y mira a ver si usted puede descubrir cuál es la próxima prueba de una fe auténtica. and see if you can identify what is the next test of a genuine faith. Pido, amados, que meditemos en estas palabras. I ask, brethren, that we meditate in these words. Que meditemos en nuestra vida, en nuestras decisiones. Let's meditate in our lives, our decisions. Verdaderamente estaremos nosotros considerando lo que puede hacer la voluntad de Dios en nuestras vidas. Are we truly considering what could be the will of God in our lives? O simplemente estamos viviendo como que si Dios no existe. Or are we simply living like if God does not exist? Tomando las decisiones que nosotros creemos sin contar con el soberano Dios. Making the decisions that we want to make without considering our sovereign God. Meditemos en estas palabras. Let's meditate in these words. Y si hubiera alguien que necesite la oración, sea aquí o por las redes sociales, estamos aquí para orar por usted. And if there's someone who needs a prayer, someone here or watching through social media, we're here to pray for Es you. posible que alguien pues ha estado viviendo sin considerar la voluntad de Dios en su vida. It is possible that someone may be living without considering the will of God for their lives. Es posible que alguien aquí o por las redes sociales está viviendo como que si Dios no existiera. It's possible that someone here or someone watching through social media could be living like if God does not exist. Y en este día Dios te está haciendo un llamado And today, God is calling you para que cuentes con Él, so you may count on Him, para que cuentes con su plan perfecto en tu vida, so you may count with His perfect plan for your life, para que cuentes con su voluntad. so you may count on His will. Jesus. Si necesitas entrar ante la presencia de Dios y pedirle perdón porque no lo ha estado considerando, este es el tiempo también. If you need to enter into His presence and confess that you have not been considering His will, this is the time. Meditemos en esas palabras Let's meditate in these words y entremos ante la presencia de Dios mientras nuestra hermana Sara nos ministra con cántico. and let's come before the presence of God while Sister Sarah sings us a song. Aleluya, aleluya. Haz como tú quieras, Señor, con nosotros, aleluya. En totalidad a ti rindo alma y corazón. No tengo nada más que dar. Tómame, aquí estoy. En totalidad a ti rindo mi alma y corazón. No tengo nada más que dar. Tómame, aquí estoy. Tómame en tus brazos, Cristo. Toma mi vida en tus manos. Haz de mí como tú quieras. Tómame, aquí estoy. Tómame en tus brazos, Cristo. Toma mi vida en tus manos. Haz de mí como tú quieras. Tómame, aquí estoy. En totalidad a ti. Dígaselo al Señor en esta tarde. Oh, rindo mi alma y corazón a ti, Señor. No tengo nada más
Cristo. Yes, Lord, toma mi vida y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Gracias, Dios. Dios y Padre Celestial, he predicado el mensaje de tu palabra. Y te pido, Señor, que tu palabra penetre lo más profundo de nuestros corazones y que produzca frutos en nuestras vidas. Padre Santo, no permitas, Dios mío, que vivamos sin contar con tu voluntad, con los planes que tú tienes para con nosotros, Señor. No permita, Dios mío, que vivamos como que si tú no existes. Inquiétanos, Dios mío, Señor Altísimo, a buscar dirección tuya, a buscar tu voluntad y a contar contigo en todos los planes que podamos tener, Señor. Nuestro futuro está en tus manos. Nuestra carrera está en tus manos. Es más, Señor, hasta la compañera, el compañero futuro que tú tienes para los jóvenes está en tus manos, Señor. Hónrate y glorifícate en nuestras vidas como solo tú lo puedes hacer. Y ayúdanos, Señor, vivir siempre mirándote a ti, Padre Santo. Gracias te doy en el nombre de Jesús. Amén, Señor. Que Dios bendiga a la iglesia del Señor. May God bless the church. Amén. Gracias, amados, por estar aquí en este lugar. We thank everyone for being here.